hallucination. Quelqu'un a dévissé le sommet de ma tête. Mon cerveau rouge, lui, comme une horrible bête. Sac vineux d'une pieuvre énorme, il s'arrondit. Il palpite. Il s'agite et tout à coup bondit. Traînant de longs filets de nerfs tentaculaires, il nage, peuplant l'air de suçoirs circulaires. Il nage éperdument, menaçant, triomphant, dans les lieux fréquentés par la femme et l'enfant. Ses lourds et sombres yeux, tout de braise et de soie, brillent hideusement lorsque passe une proie. Malheur aux jeunes francs fiers, rêveurs et pensifs, la bête les enlace en ses nœuds convulsifs. À la fin de la pulpe où saignent les idées, et son bec dur se plaît aux têtes bien vidées. Elle dévore tout, rêve, crainte, désir, la neige des vertus, le feu des plaisirs. Et, le repas fini, la monstrueuse bête rentre pour digérer et dormir dans ma tête.